Gimong Lawad Barangay sa Lacapo, Sinait Ilocosoro. 21 August to 2010. Nancy S. Bumatay, Principal. Sinait National High School, Cablao. Sidadanag kami amang ipakaamo kada kayo anak napasama kiti anak maya ni Jacqueline Baracion, second year section Lanzones iti Sinait National High School. Iti August 16, 2010, Lunes iti oras 12:30 aldaw. Room 23 sa J, Pagadalan, Sinait National High School. At damay sa diam amu alalaki amang gandat iti mga lakin ni Jacqueline Beracion. Baganat tinasao lalaki ngagsakit ti lolo na ni Jacqueline ket umay na alaen nga yawit. Nagkedked ni Jacqueline asimurot iti lalaki gabu ti dinam-amu alalaki ket awan met ti lolo na anabayagen anatay. Makapadanag dayto ang kasama ang nanggandat ang mangala iti anak mi gaput iti agdama a kasasaad mi. At dadarong impila mi kontrati ng gandat ang magpapatay kada kami ang napasama iti November 10, 2009. Agkedked kami amang isanod ti kaso. Saan ngagsarteng iti pananggut-buteng kada kami iti pagtaingan ni akas iti panakaubor iti February 22, 2010. Panakapaputok iti palibang iti March 3 to 2010. Panakatabgaaw iti May 17 ken panakaputok iti napan abulan. Amumi agpegad ti pamilya mi gapu iti panagtonton na iti hostisya para kadarami. May dawat ang may utang kumati seguridad ti eskulaan tapno masalakniban dagiti estudyante. Tas tamit dagiti barangay tanod nga agtignay da amang salaknib dagiti pumarangay atas kada kami nga awan pagkamangam ni Severasyon ama Beresitos Severasyon